Saluton al ĉiuj flabekuloj, jen Evil Die, via diaĉo, kaj hodiaŭ nokte mi fakte volas prezenti al vi kelkajn aliajn Esperantajn jutubajn kanalojn, kiujn laŭ mi indas sekvi. Nu, en ĉi tiu listo mi nur enmetis tiujn jutubajn kanalojn, kiuj ofte kaj ankoraŭ alŝutas filmetojn al Jutubo. Estas multege da jutubaj kanaloj rilate Esperanton, sed mi nur volas enmeti tiujn, kiuj ankoraŭ alŝutas. Mi supozas ke ĝi estas mia maniero por prezenti al vi nur la plej freŝajn kanalojn. Do ne estas tiom multe da kanaloj kiuj ankoraŭ alŝutas filmetojn, sed multaj el ili fakte nur lastatempe aperis en Esperantujo. Sed antaŭ ol mi komencos mian filmeton, mian kolaĝon pri ĉi tiuj jutubaj kanaloj, mi simple volas diri ke post kelkaj tagoj mi flugos al Tasmanio, la lando de Aĉuloj, mi ne scias, mi simple volas doni kroman vorton. Do jes, mi flugos tien, mia familio estas tie, mi restos tie dum 10 tagoj. Mi povas montri al vi la vivstilon de miaj gepatroj, eble la brakon de mia frato, kaj simple la pejzaĝon, ĉar fakte Tasmanio estas unu el la plej belaj lokoj en la tuta mondo. Do nun, mi volas komenci mian kolaĝon. Do jen la unua, Barbaro Esperantisto. Barbaro Esperantisto alŝutas filmojn preskaŭ ĉiun trian tagon, sed kelkfoje pli ofte. Ĉiuj estas subtekstigitaj angle. Liaj filmoj traktas kutime seriozajn temojn kaj kritikojn de la loka registrado, sed ne ĉiam. Lia stilo estas videobloga, sed plej grave li aspektas kiel vikingo. Feke vikingo. Mi atendas la tagon kiam li videoblogos kun kasko surkape kaj hakilo en mane. Kaj la dua, Rolando Bonkorpa. Rolando Bonkorpa ne tiom ofte alŝutas, eble unu filmon ĉiun monaton, sed ĉiuj el ili estas profesiaj kaj ege altkvalitaj. Fakte multe pli profesiaj ol la miaj. Ankaŭ li estas vigla homo, sed neniu povas kompreneble proksimiĝi al mia nivelo de frenezeco. Tamen imagu se ni ambaŭ troviĝus en la sama ĉambro. Ho ve! Nu, li ofte videoblogas sola, sed ankaŭ invitas gastojn al lia kanalo. Liaj filmoj kutimas temi pri egalecen, blogo pri pluraneca feminismo en Esperanto, tamen ankaŭ filmoj povas temi pri aliaj aferoj, ekzemple kosmetikaj KTP. La tria, Justin Mair. Justin Mair estas freŝbruligita esperantisto, kiu videoblogas preskaŭ ĉiutage por plibonigi sian Esperanton. Evidentiĝas de liaj blogoj, ke li loĝas en aŭto kaj tute ne povas eskapi ĝin. Eble ni, kelkaj el ni, povas savi lin. Liaj blogoj ofte temas pri envivaj aferoj kaj movadaj. Ekzemple, liaj 26 filinoj ŝajnas esti senĉesa fonto de novaj temoj. Tamen blogoj ĉiam havas tre interesajn titolojn por allogi novajn spektantojn. Ekzemple, la suno brilas. Kio okazis? demando signo. Kaj kie mi estas? demando signo. La kvara, MANEKENOoficiala. MANEKENOoficiala estas verŝajne la unua videoblogisto Esperanta. Tamen ŝi estas plej konata per ŝiaj mojosaj kaj ritmaj kantoj, en kiu ŝi ofte kovras sin per diversaj brilaĵoj. Kiam mi unue esperantistiĝis, mi ĉerpis la kuraĝon por sendi al ŝi Facebookan amikiĝpeton. Kaj ŝi preskaŭ tuj rifuzis min. Post tiu momento mi decidis fariĝi pli bona jutubisto simple por detrui ŝin kaj regi la mondon. Tamen ne ĉagreniĝu. Ni nun estas amikoj ĉe Facebooko kaj mi ne plu intencas detrui ŝin. Tamen mi ankoraŭ volas regi la mondon. Kaj verŝajne la plej bela kaj linda kanalo en ĉi tiu listo, Ĝemeletoj. Ĝemeletoj estas kanalo en kiu du stelulinetoj prezentas al la mondon kiel ĝuste paroli Esperanton. Ili aspektas lindaj kaj parolas ĉarme, sed ne trompiĝu. Iliaj mielaj vizaĝoj estas masko, kiu kovras ilian veran intencon: forŝteli vian koron kaj menson. Post 5 minutoj de aŭskultado, vi fariĝos zombio en ilia armeo. Do, se vi ŝatis ĉi tiun kolaĝon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi kreos kanalon por vi, kaj mi enmetos filmojn de vi en la duŝejon. Ha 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 ha.
Kaj kiel ĉiam mi volas danki mian donacanton ĉe Patreon, kaj ankaŭ vi povas donaci se vi vere ŝatas la enhavon de ĝi. Do, miaj donacantoj estas: Adri, Timp, Bonkora, Komencanto, Perdue, Craig Robinson, G.B.Ante, James Harland, James Ludiston, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah S.C., Shane Powell, Tommy Lindsay, Andy Montidas, you know who!